149 ҫул каялла Тутарстанри Кӑнна Кушкинче чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне Иван Яковлева сума суса палӑк лартнӑ. Авторӗ Владимир Нагорнов. Сӑмах май, Иван Яковлев палӑкӗсем Шупашкарта та, Чӗмпӗр хулинче те пур. Унсӑр пуҫне пирӗн хулара аслӑ вӗрентекенӗмӗр ячӗпе проспект, аслӑ шкул хисепленсе тӑрать.